chongmari sampathung hakjalthung Tipramothano hamjaknai rok rwmaiwino tongo abolino sakki haini haitei kaisa 30 April salmari kokti salo ek simna বিধানসভা asok thai bisini Bromakunda গ্রাম পঞ্চায়েতনি CPIM BJP yakarei Tipramothao hapmani nukjak phiu kahaini hai mangpli ek simna বিধানসভা asok thai bisini MLA Brishaketu Debbarma tei MDC Rabindra Debbarmani yagromoi 101 nukhungni 300 ni saibara butar Tipramothao hapka CPIM BJP yakarei Borokno khaka hambai yasak sokha MLA Brishaketu Debbarma MDC Rabindra Debbarma soni logibo Tipramothani Teibw adongrok Phainai bisini March talni bisingono Lok Sabha chongmari ungnai tei abono naharino dalbidal thungrungni bodol rok janja samung khaijagoino tongo saitokjakmani bisingtwi nukjagoino tongo amoni sakki haini hai kokti salo Tipramothao asogui tongya khaiwino tongo je mansa samung Bureau Report iNews কংগ্রেস যারা আমাদের টিপ্রামোথা জয়েন করেছেন তাদেরকে আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ আমরা সবসময় এর সাথে আমরা